Dwi'n yn siŵr os dwi'n mynd ffordd iawn iddi gwir. Ai, ffordd hyn dwi'n gorau mynd. Dylwn ni'n mynd yn ôl ffordd hyn. Sgyn i'n syniad. Dwi wedi colli'n lle rwan. Dwi'n nabod yn ddynlla, mae bob man yn edrych mor wahanol, ond ydy lle dwi wan. Dwi'n dal hwn ffordd iawn. Helo na. Thomas Telford, di'r enw. Hyfryd iawn o'ch cyfarfod chi. Dwi'n trio dod o hyd i rhywbeth, wel, rhywle. Dwi'n trio dod o hyd i Pontcysyllte, da chi'n gweld. Mae Pontcysyllte yn glamp o Dyfrbont Ysblynydd. Ydych chi'n gwybod beth ydy Dyfrbont? Wel, pont sydd yn cario dŵr ar ei thrawsi ydy Dyfrbont, a mae gennych chi 19 o bileri mawr cryfion yn ei dal hi fyny. Y fi ddyluniodd Pontcysyllte, da chi'n gweld. Y fi, Thomas Telford. A dwi wedi clywed fod Pontcysyllte wedi cael ei wneud yn Safle Treftadaeth y Byd, World Heritage Site. Ia, fy nghreadigaeth i. Rwan, ydych chi yn gwybod am lefydd eraill o amgylch y byd sydd gyda'r statws Safle Treftadaeth y Byd? Wel, dyma chi rai ohonyn nhw. Dyma y Great Wall of China, un o lefydd mwyaf enwog yn y byd, ac yn Lloegr, y Stonehenge, ac the Tower of London, ac yng Nghymru mae Cestyll Edward y cyntaf, sef Castell Carnarfon, Castell Biwmaris ar Ynys Môn, Castell Harlech a Chastell Conwy. Ac lawr yn y de mae gweithfeu haearn Blaen Afon. A mae'r llefydd yma i gyd yn lefydd pwysig ac enwog iawn, ac yn bwysig iawn i'w ardal, ac i feddwl bod fy nghreadigaeth i yn ei canol nhw. Felly, dyma fi penderfynu dod i gael cip bach ac i ail ddarganfod Pontcysyllte ac i wneud yn siŵr i bod i dal yno bob tamad. Ond, wel, fi rhaid i fi ddod o hyd iddi gyntaf yn bydd. Da chi'n gweld, mae bob man yn edrych mor wahanol i pan oeddwn ni yn fachgen ifanc dros 200 o flynyddoedd yn ôl. Roedd pethau'n wahanol iawn blynyddoedd maith yn ôl. Roedd yna chwareli, a phyllau glo, gweithfeydd haearn a chopr a melinau gwlân, ac yn y dociau y Lerpwl roedd yna gychod anferthol. A mi roedd y cychod yma yn cario yr holl defnyddiau crai i bob cwr o'r byd. Roedd yna enw arbennig i'r cyfnod yma. Cyfnod y chwyldro diwydiannol. The Industrial Revolution yn Saesneg. Llond ceg yn tydi. A pheth arall, i gario'r nwyddau i'r dociau, roedd yna rwydwaith o gamlesu ar hyd a lled Cymru. Ydych chi'n gwybod beth ydy camlas? Cynnal? Wel, afonydd cul ydy cynnal, sydd wedi cael ei adeiladu'n bwrpasol ar gyfer cychod hir a thennau. Roedd hi'n gyfnod swnllyd iawn. Roedd yna sŵn trenau ar y traciau, ac yna sŵn ffrwydro y creigiau yn y chwareli. Ac yn y dociau y Lerpwl roedd y sŵn y prysurdeb mawr. Ac yna sŵn chwerlio y melinau gwlân. Roedd yn gyfnod o newid mawr. Ac i ddweud y gwir wrthoch chi, fe wnes i gyfrannu tipyn tuag at y newid hwnnw. Beth am i mi rannu ychydig o hanes fy mywyd hefo chi? Cyfais i fy ngeni yn 1757 yn Sir Dumfries yn yr Alban, yn fab i Fugail. Ond bu farw fy nhad druan pan oeddwn i ond ychydig fisoedd oed, felly fy mam a fy magodd i, a hynny mewn tlodi. Oherwydd ein bod ni mor dlawd, wel, roedd yr rhaid i mi fynd allan i weithio cyn gyntedd ac y gallwn ni yn fachgen ifanc mwyn i ni beidio llwgu. Felly, pan oeddwn ni yn 40 oed, fe gafais waith fel prentis i Saer Maen. Person sydd yn torri a trin cerig ydy Saer Maen. Ac yna yn adeiladu gyda nhw.
Felly bildar ar ryw fath, ond yn crefftus iawn. Felly, pan oeddwn i'n 40 oed, roeddwn i allan yn gweithio'n galad gyda fy morthwyl a chyn. Ac yna, ar ôl dod adra, byddwn ni yn darllen, ysgrifennu a dysgu. Roedd gen i, da chi'n gweld, ddiddordeb mawr mewn cynllunio ac adeiladu bethau. Byddwn ni yn breuddwydio am gynllun ac yn deffro gan o nos ac yn ysgrifennu'r cynllun i gyd i lawr ar bapur gyda fy mhensil. Felly, yn y byd cynllunio ac adeiladu, wnes i ddatblygu fy ngyrfa. Yn ystod fy mywyd i, fe wnes i weithio ar 184 o brosiectau mawr. 93 pont neu ddyfrbont, 17 camlas, 37 harbwr neu dociau, dros 1,200 milltiroedd o ffyrdd, 32 eglwys yn yr Alban ac 1 carchar. A rydw i'n falch o ddweud fod rhan fwyaf o bethau wnes i adeiladu dal o gwmpas heddiw. Mae yna un bont enwog iawn wnes i adeiladu yng Ngogledd Cymru. Pont sydd yn croesi'r fennau i Ynys Môn. Pont Menai. A rydw i'n hynod falch o'r bont yma. Campwaith fel Pontcysyllte. Yn ystod y chwyldro diwydiannol, mi niwidiodd pethau'n sydyn iawn o amgylch y byd. Dechreuodd pobl fasnachu nwyddau fel copr, glo, haearn a llechi. A dyma i chi rai ohonyn nhw. Dwi wedi casglu rhain ar y ffordd yma heddiw. Dyma i chi deunyddiau crai oedd yn cael eu cloddio yn ystod y chwyldro diwydiannol. A mae'r deunyddiau yma i'w gael yn naturiol yn Hir Cymru. Mae'r copr yma o Sir Fôn yn Amlwch. Y glo yma o Bwll Glo Blaen Afon. Mae'r haearn yma o Ferthyr Tudfil ger Caerdydd. A'r lechen yma o Chwaral Dinorwig ger y Wyddfa Fawr. A roedd y defnyddiau yma yn cael ei allforio o Gymru ar gychod i bob cwr o'r byd. Ia, y byd i gyd. Anhygol ynte. Ond sut fydda'r defnyddiau crai yn cael eu cludo i'r dociau, i roed o ar y llongau? Wel, mi roedd yna gamlesu, trenau a ceffyl y chert. Ond pa un o'r rhain o mwyaf poblogaidd? Wel, pob un ohonynt yn ei tro. Diolch mi ddweud yr hanes. Dychmygwch y bod rhaid ni gario glo o Bwll Glo Rhiwabon ger Wrecsam i Borthladd Ellesmere ger Lerpwl. Ar y cychwyn, ceffyl a chert roedd yn cael ei defnyddio i gario deunyddiau. A roedd y ceffyl a chert yn gallu cario rhyw 1 neu 2 o deunilli ar y tro. Ond mi dyfodd y diwydiannau yma mor fawr. Wel, doedd y ceffyl a chert druan methu ymdopi gyda'r llwythi mawr. Mi oedden nhw'n drwm i'w gario yn bell. Felly, roedd rhaid meddwl am ffordd arall o gario'r nwyddau yma. Roedd angen rhyw fath o rwydwaith i gysylltu bob man gyda'i gilydd. A'r ateb i'r broblem oedd wrth gwrs y camlesu. Rwan, roedd y gwch ar y camlas yn gallu cario 30 tunnell ar y tro. Ia, 30 gwaith yn fwy na'r ceffyl a chert druan. Ond, wrth i flynyddoedd basio eto, roedd y bobl angen eu defnyddiau yn gyflym. Ond, wrth i fwy a mwy o bobl fod eisiau eu defnyddiau yn gyflym, roedd rhaid gweithio'n gynt, ond oedd y camlesu methu mynd yn gynt. A dyna pryd ymddangosodd y tren. Roedd y tren yn gallu cario 500 o deunilli ar y tro. Roedd y system rheilffyrdd mor effeithiol a chyflym yn cario'r holl defnyddiau yma i'r dociau mor gyflym. Yna erbyn diwedd y chwyldro diwydiannol, fe wnaeth nhw gymryd drosodd o'r camlesu yn llwyr. Ond mae gen i le arbennig yn fy nghalon i'r camlesu. Allwch chi ddyfalu pam? Wel ia wrth gwrs. Fy nghampwaith Pontcysyllte siwr iawn.
cyn I mi esbonio sut athon ni ati I adeiladu Pontcysyllte, wel, pam bod rhaid I ni adeiladu hi yn y lle cyntaf? Wel, y broblem oedd, dydy Cymru ddim yn fflat, a roedd rhaid I ni ffeindio ffordd o gario nwyddau ar hyd Dyffryn ac Afon Dyfrdwy. Wel, mae Dyffryn fel powlen fawr. Ac yn syml, I adeiladu camlas, wel, mae rhaid cael gwaelod fflat. Allwch chi ddychmygu nad peth hawdd fyddai adeiladu camlas fysa mynd lawr ac I fyny fel roller coaster. Wel, mi fysa'n amhosib yn fysa. Rwan, roedd angen rhywun I reoli'r prosiect. A pwy oedd hwnnw, meddech chi? Naci, nid my fi, ond fy ffrind. William Jessup. Roedd William Jessup yn un o beirianwyr gorau Prydain ar y pryd. A gafodd o'r teitl Consultant Engineer. Rwan, roedd rhaid cael rhywun I helpu William Jessup. A pwy oedd hwnnw? Wel, ia, siwr iawn, y fi. A gefais i'r teitl General Agent, Surveyor, Engineer, Architect and Overlooker of the Ellesmere Canal. Dyna chi deitl yn te. Mi roeddwn I yn ddyn ifanc, dim ond 36 mlwydd oed, a doedd gen I ddim profiad o gwbl ar weithio ar gamlesu. Felly roedd hwn yn drobwynt mawr yn fy ngyrfa I, ond roeddwn i'n hynod falch fod fy ffrind William Jessup ger fy ochor I. Felly, y dasg oedd adeiladu llwybr o ddŵr dros Dyffryn oedd yn pantio yn arw. Mi fyddwn i'n meddwl, a trafod, a meddwl mwy, nes I mi gael bren wef. Bing! Mi feddyliais I, y beth sa'n ni'n gallu gwneud fel wnaeth yr Rhufeiniaid slawer dydd ac adeiladu Dyfrbont. Wel, os fedrodd yr Rhufeiniaid adeiladu Dyfrbont dros 2000 o flynyddoedd yn ôl, siawns bod y gallu gyda ni adeiladu'n hefyd. Wrth I mi droi at fy mhapur a ffensil, fe gynlluniais I ateb i'r broblem. Roeddwn I yn hynod falch o fy nghenllun, ond doedd y cyhoedd ddim gyda llawer o ffydd yno fi na fy nghenllun. Felly, un noswaith mewn cyfarfod cyhoeddus, roedd y rhaid I mi ateb cwestiynau anodd iawn. Fydd y bont yn hyll, meddai un. O allai'ch sicrhau chi, fydd y bont yn gwbl ysblynydd. Fydd yr llawer hi gostus, meddai un arall. Wel, mae'r prosiect yn un mawr, a mae yn mynd I gostio 45,000 o bunnau, sydd oddeutu 3.5 miliwn yn arian heddiw. Ond peidiwch chi a phoeni, mi fyddan ni'n denu y pobl gyfeithog I gyfrannu eu harian mawr tuag at y gost. Fydd y bont ddim yn saff, meddai un arall. Wel, mi fydd y bont yn gwbl saff, medda fi. Wrth gwrs, mi fyddai'n dilyn y canllawiau iechyd a diogelwch, yr health and safety, a mi fydd y bont digon cryf I ddal 1,500 tunnell o ddŵr a'r cychod a'r denyddiau creu ar ben hynny. Roedd rhaid I mi weithio'n galed I berswadio'r pobl lleol fod fy nghenllun I mynd I weithio. Ond, yn ffodus iawn I mi, roedd William Jessup gyda ffydd yno fi I adael fy nghenllun fynd yn ei flaen. Felly, ar y 5 ar 20 o'r Ffennaf 1795 fe ddechreuodd y gwaith adeiladu. Mi gymrodd I 10 mlynedd I adeiladu'r bont. Yr un mwyaf yn y byd wedi adeiladu allan o haearn bwrw ro taun. Roedd yna ddegau ar filoedd o nafis yn gweithio ar adeiladu'r Ddyfrbont. Y nafis oedd y crefftwyr oedd yn adeiladu camlesu yn fy oes I. A gwaith y nafis oedd symud pridd, adeiladu walia, a ffrwydro creigiau, a paratoi y lle ar gyfer y gwaith adeiladu. Y gwaith llafurus iawn o'n hanfodol. Mae Pontcysyllte yn hir iawn, 307 o fetrau. A mae hynny fel 30 o fysys double-deckers tu ôl i'w gilydd mewn rhes. Rwan, beth am ei uchder? Wel, yn y canol, mae hi'n 37 metr o uchel. A mae hynny fel 148 darnau spaghetti ar ben ei gilydd fel tŵr. Ar dop
y Ddyfrbont, roedd rhaid cael cafn i ddal y dwrn. Wan, faint o ddŵr, meddwch chi? Wel, 1.5 miliwn litr o ddŵr anhygol. A mae hynny fel 9,500 llong bath o ddŵr. Yn union y bath fel sgennoch chi yn y tŷ. Ac y bod ni'n gallu dychmygu mawredd y Ddyfrbont wrth drafod ffeithiau, does dim yn well nac ei gweld ti go iawn. Mae rhaid i mi ddod o hyd iddi. Waw! O, edrychwch! O, dyma hi! O, mi nid yng nghofio pa mor hardd o ddi. Ac edrychwch, maen nhw yma o hyd. Deunaw o bileri mawr cryfion, mor gadarn ag erioed. Tydi hi'n hardd. A mi welai gwch camlas yn trafeilion o sgeifig ar ei hyd i. Ac y fi, Thomas Telford, oedd yn gyfrifol amdani hi. Tydi hi'n hardd. Does rhyfedd ei bod hi wedi cael ei wneud yn Safle Treftadaeth y Byd. Dwi mor falch ei bod hi dal yma. Ond yn fwy na hynny, bod pobl yn dal yn ei defnyddio hi hyd heddiw. A rwan, gan eich bod chi yn gwybod yr hanes, wel, gobeithio wnewch chi Darluniadwy Pontcysyllte. Cerwch yno a meddwlwch amdana fi, Thomas Telford.